Aji la video tu hoile PM Kisan 20 installment June mahina para pabole ase, pabole ase koina June mahina bi khotom hoi jaise, July bi khotom hoise, aro August, 2 August tak punji na ase. Aro etu nishina etu bar bi paisa napai kena extend hoi kena jabo pare koina bishi manu doubt te thaki ase. Bishi manu biswas kuribo napare kena confuse te hi thaki ase. Kile koile etu bar 20 installment pabole la update kuri dia tu Google te aro kunba alag website te update kura la opor te PM Kisan la official website te tu update nokuri kena thakise jua kali tak. Hoile bi ketia Kisan official website khuli kena saile aji para update kuri na ase ki 20 installment etu bar 2 August te pabole la update kuri na ase. To etu para jani pai ase ki etu bar 20 installment 2 August te hi pabole confirm hua la etu la khobor janai di ase. Etu nishina apni khan bi PM Kisan official website te jai kena check kuribole paribo.